Nuussuumiit isiginnaarluarnissassinnik kissaallusi. Anneralai unamminerup immikkoortuata aappaani tassuugunnguaq aallartissooq. Tassani unammipput Norsaq HC Aasiammiit Nagdlunguaq N-48 Ilulissani. Norsaq HC-miit tungujortunik kiateriaqarput. Unamminerup immikkoortuani siullermi 12-eraarput. Nagdlunguarmiut qorsunnik kiateerallit 22-raarlutik. Målinik ingassit qulit. Finniilli qanoq ilimagisinnaassavit unamminerup immikkoortuata aappaa? Taamaaginnarnissaa ilimagisinnaavit? Imaluunniit Nagdlunguarmiut siuarsimanertik alliseqqissinnaassavaat? Tassa ingammik Norsaq HC-p ukua iluarsisassanik assigiinngitsut assersuinerminni tackliinerullutik sanimullu imminnut ukioqatigiinnerunngikkunik tassa allisariaannaavaat målinut qulinik maannakkut siuaqqareernertik. Atagu takussuarput. Muminnerminni tassa tamarmik assigiinngitsunik eqqartuisimassapput ingammik taakku eqqaasagut Norsaq HC-p forsvarimi tackliinerullutik, aalanerullutik assersuinissartik. Taavalu aamma Nagdlunguami immaqa aamma forsvarimi ukua pulaterneranni arsaq soorlu massakkut takuarput tunniuteriarnerit taakku unitsinnissaat. Siumut. Nagdlunguaq sukkasuumik saassusseriaraluarput kisiannili iluatsinngikkaat aamma Norsaq HC allorarpallaarsimapput. Taamaalillutik Nagdlunguami arsaq aallarteqqippaat. Aamma eqqartungaatsiarsimassavaat qeqqata tungaani assersuinerunissartik Kertaaq inissaqartippallaarnagu. Aajuna Nagdlunguarmiut isertitseqqipput. Nummer 6, Anja Christiansen, isertitaasa aappaat. Nummer 6, Anja Christensen, isertitami. Anja Christensen. Unamminerup immikkoortuani siullermi eqqaavarput Norsaq HC-mi nummer 2, Mona Lisa Rafaelsen, qularnanngitsumik ningiortarigaat tassa unillatsiarnermik aperiartorakku. Ukiut 21 matuma siornatigut T-41-mi GM-eqataasarnikuuvoq. Comebackimik immaqa. Comeback-erujussuarput. Taava immaqa suli uanga aamma periarfissaqarsinnaavunga. Assut alianaarnerarpoq. Tassa aamma ammaaniassagunik Norsaq HC-kkut silataaniit isertitseriarnerusariaqarput pulaterpallaarnatik. Nagdlunguarmiut utaqqiinnaramik massakkut stregimut tulaannarlutik. Kisianni aamma Nagdlunguarmiut assersuisui Norsaq HC-miuninngaanniit anginerilaaramik. Taamaattumik silataaninngaanniit Norsaq HC-kkut qummut pissallaqqissertaqannginnamik. Qaangeriminaalaartaa, qaangeriminaalaassooq. Una soorlu nummer 9, Camilla Fleischer paarsisua Nagdlunguami nummer 6 angineringaatsialaarami. Camilla Fleischer isertitseriaraluarpoq mål uniorlugit. Nagdlunguaq saassusseqqilerput. Saarnerup killinganut. Aha. Kastersinnaagunaraluarpoq. Siumillu Mika Fleischer iluatsippaa isertillugulu. Norsaq HC 13-eraartillugu. Nagdlunguarlu siuaqqallugu maanna 23-aaqqalluni suli siuaqqavoq. Ammunaqeqaaq. 2 minutsini marlunni anistaagallarpoq Norsaq HC-mi nummer 23, Juanita Fleischer. Eqqartorsimagunaramikku Louise taamatut immikkoortut siullermik eqqissiviilluni saassusseqattaarnikuummat anhalaami unitsinniartariaqarlugu aamma sakkortunaavillugu unitseriarpaa. Immaqa pitsaanerpaassagaluarpoq arsaq tigutinnaveersaarlugu sassarfigillattaaginnarinik. Taava taamaasillugu Nagdlunguup saassussinermut rytmia ajoqusersinnaassagami. Immikkoortoq siullermi atorluartut tassa amerlaneruagami Nagdlunguaq tamatigut atorluaqattaaramikku aamma massakkut atorluarlugu 24-issaanik isertitsipput. Kiattaaroq Ingemann isertitsisoralugu. Norsaq HC ataatsimik akinnerupput. Aammalu 29-llu kingornagut killinganut. Niuppaat. Nummer 17. Rosa Christiansen isertitsisoralugu. Tassa Rosa arfinilissaanut isertitsivoq, Norsaq HC-rmiut massakkut 14-eraarput. Affangajaat tikillugit Rosaminngaanneerput isertitat. Isikkaminnik Norsaq HC assersuisuisa tassungaannaassuk. Louise Berthelsen isertitseraluarpoq, målmandilli Norsaq HC-mi atorlugu. Ai, periarfissangaatsiarujussuaq. Kinnuaruartik torrallaavillugu saassussigaluarput. Nagdlunguarmi aamma alluarpallaartoq. Arnannguaq ilisarnaatigilluartakkanik atoriaraluarpaa tassa. Titarnermit alaqqallugu tuneriaraluarlugu iluatsinngimmat Kertaaq. Kertaaq qappatuareersimappasillugu. Suu. Siuamiuk. Qulingiluassaani isertitsilluni Nagdlunguaq 25-eraartippaa. Kertaaq tassa ilisarnaatigilluartarami aamma tassa unamminerit tamaasa isaatitsilluartarnini massakkut aamma takutippaa qanoq isaatitsilluartartiginini. Kisianni aamma pissanganassaaq, Nagdlunguaq holdinik allanik unamminerinik, unammisaasa Kertaaq unitsissinnaassappassi qanoq sunniuteqartigisinnaanissaa holdimut. Nagdlunguarmiunut uku sinneri akisussaaffimmi tigooraassanik. Nagdlunguaq nummer 98 Arnarissok Møller isiginnaavilluni isertitsivoq. Arnarissuk ukioq manna maani Nuummi atuarami, juullisioriarluni Ilulissani immaqa håndboldeqataanini eqqaassanngikkaanni ukioq manna assammik arsarpianngilaq. Ukiarmi maani Faxe Cuppermata byholdinut peqataavoq. Tamatuma kingorna imatut annerusumik assammik arsaqataarpiarnikuunngilaq. Titarnerup killingani Pilunnguaq Thorleifsen pulatertoq ajattarneqarpoq 3 meter. Tassa aamma immaqa Arnarissuk Møller holdimut pulaniaqqaalaassavaa aallaqqaammut taamatut sungiusaqatiginikuunnginnami. Kertaaq nukittunini aamma atorluarlugu uteriinninili. Tassani Norsaq HC tacklereerluarlugu ingerlatiinnaramikku. Taamaalilluni isertitseqqippoq. Immaqa uku topscorerlistimi paungangaatsiaq inissilerpoq. Suu. Kertaaq. Assersuisut uku sanileriit marluullutik immaqa qanoruna. Ikioqatigiinnerusimasuugut unitsissimasinnaassagaluarpaa. Uu. Imatut mattullugu, unitsillugu. Qanoq taassanerpara. Eqikuloorlugu, naa. Norsaq HC isertitseraluarput. Allaannarlu Nagdlunguaq. Louise. Louise. Uannapasuat eqqorpaa. Oo, soorlu alluarpallaangajaavisi. Aamma arsarnertik Sukkatippallaarnagu annaasatik ikilisinnaagaluarpaat. Immaqa oqarsinnaavugut pisinnaasaminnik sukkanerusumik arsarama taamaalillutik. Arsaq arlalippassuit annaasooqattaarpaat. Siumut sassarfigineqanngimmat. Aamma Møller isertitseqqippoq. Qularnanngitsumik håndbolderusuissini Arnarissaq iserami. Malunnarpoq aamma tassa. Forsvari tulanngaannarlutik isiginnaaginnartut oqaatigisinnaavugut arriitsinnaanera. Værsgo, måleriarniarit. Naa. Suu. Atorluarpaat. Rosa Christiansen, arfineq-aappassaani isertitsilluni Norsaq HC 15-ereertippaa. Louise Berthelsen, sinaaniit. Soorlu aatsaat taamaasisimappasinngitsoq marluk Louisalu Gertaararlu. Imminnut ilisarisimalluarami. Immaqa meeraasaallutillu arsaqatigiittarsimassapput. Kukkuvunga. Naamik, inuusuttuaraallutik aamma S-68-imi arsaqatigiittarnikuupput. Aa. Immaqa taamaakkami sinillutilluunniit arsaqatigiissinnaapput. Ja. 29.15, minutsit 40. Tassa aamma taamanna holditut timersornermut pingaaruteqarluartoq qanoq ilisarisimalluartigineq arsaqatigiissinnaaneq. Sungiusimalluaraanni imminut qanoq arpariaatsit, inisseriaatsit, eqqissisimanarnerusumik arsarteqarsinnaagami nukinnik atuivallaanngikkaluarluni. Taaq siuaqqaffigeqqilaarpaat forsvarimi Norsap. Sausip. Takussavarput Nagdlunguup qanoq taanna amiorniassanerat. Louise Berthelsen pulaniarsarisoq. Sinneqarpoq 3 meter. Nagdlunguaq sinataanut tunniupput. Titarnerup killianut. Titarnerup iluanut tuneeraasik. Emilia Skånhede. Hede. Isertitsivoq. Pingajussaani isertitsivoq. 30.15 minutsit. Aqqanillit immikkoortup aappaani ingerlanneqareersut. Taaqqap arsaq. Siullermik tunniunneqaraluartoq aamma sukkasuumik. Sukkasuumik. Gertaq aamma tassa ilisarnaatigilluagaasa ilagivaat assersuutillit taamatut isaasalerluni nueriataartarnini arsaq taamaasillugu iluatseriataartarami aatsaaginnaq tassa. Aamma takutippaa. Ukua Norsaq HC iluarsiiniarlutik team timeouterput arsaq minutsini kingullerni arlalissuit annaasaqattaartaramikkit taamaalillutik. Målit quliugaluartumik immikkut minutsit qulit ingerlaneranni. 16-inngoramik. 16-inngorpoq. Sungiusaasuata soorlu assersuineq pillugu iluarseeriarnissaminut oqaluuppasippaa ilani. Suu, forsvarimi taakkua assersorluarnerunissaat oqartorpasippaat. Taavalu arsaq annaasat aamma ikilinngaaqarlugit saassussinermini. Kukkuluttullattaagami Norsarmiit immaqa aamma Aasianni immaqa imaassinnaavoq unammisassaqarpiartarsimanngitsoq. Nallunnguarmiut ingerlalluaramik. Imatut eqqartugassaqarpallaarsimagunanngillat uani. Team timeoutimi ingerlanertik immaqa. Suu. Ingerlateqqiinnassallugu. Taaliuvoq. Tassimassuaq. Ai. Kisianni. Målmand Nallunnguarmiut aamma målimiittortaarsersimavaa. Siumut saassusseriataariaraluarput. Sarli. Annaanngilluinnarlugu tioqqippaat Nallunnguarmiut saassusseqqipput. Katari Ingemann Arnarissaq Mulaamut. Kisianni Narsaq HC-mit asserneqarmat. 3 meter kast. Nivi Olsen. Katari Ingemann. Arnarissaq Møller. Saannaru killinganut. Nivi Olsen. Taanna isertitseraluarpoq. Akorlugu. Aamma Narsaq HC-miit. Henriette Møller Hansen isertitseraluarpoq. Iluatsinnaguli. Nallunnguaq siumut saassusseriasaarput, maanilu Louise Berthelsen. Innaqarluni isertippaa. Assut immikkoortup aappaani Nallunnguup målianiit annaassaqartarpoq. Suu, aamma taarsersimagamikkit Mia Pihlmann anisimavoq. Isersimavoq normua ersinnginnami, kisianni immaqa normu et-iusimassaaq Paninnguaq Berthelsen. Taava siorfinnaqannginnami aamma pisiallaarluni ungasinni isertippaa. Nallunnguaq taamaalilluni målinik 18-inik siuarpoq, 33-15. Tassa unammineq immikkoortoq siullermik nikingassut marloriaatinnguliivippaat. Immikkoortoq siullermik nikinnermik målinik qulinik siuaqqagamik Nallunnguarmiut. Isertitseraluarput. Aamma immaqa ullut tulliit eqqarsaatigalugit taarseraaterujoorlutik aallartilugunarput Nallunnguarmiut. Arnarissaq Møller isertitseraluarpoq. Saqqoosiillu arsaq tigoriasaarlugu. Siumut saassusseriasaarput nummer 11-lu. Anne Geisler Huch isertitsivoq Narsaq HC 16-eqartillugu. Nallunnguarmiut arsartuinnaq taarsiinerani suli qeqqaniittoq unamminermi aqutsissassasiffigivaa assut. Nallunnguaq isertitseqqinngilluinnaruarput. Ningiupajuat. Nummer 2, Mona Lise Rafaelsen. Ukiut 21 pausernikuulluni. Pingajussaa isertitsivoq. Ungasiakkaami arsaq inissikkami. Allarluarivikkami. Suu. Atorluaannarlugu. Atorluaannarpaa. Rutine. Nallunnguaq isertitseqqippoq. Nummer 6, Anja Christiansen. Nallunnguaq 34-tillugu isertitserluni. Tassa fintiallakkami, akeqqanik killormut aallarteriarlugu, taava atorluapallallugu periarfissaninnini. Immaqa saneqqugiarnissaanut qulaakkiarneraninngaanniit saneqqugiarnissaanut periarfissaq anginerisimassagaluarpoq aatsaannguaq Norsaq HC nummer 11. Suu. Inissaqangaatsiaraluarami sanimut ingerlasimasuuguni. Imaluunniit inissangaatsiaq pissarsiarisinnaagaluarpaa sanimut ingerlasimasuuguni. Nivi. Immaqa GM-ertinni arnani anginerpaagunarpoq, qulaakkiminaakkunartorujorujussuuvoq, angeqatigiippajaanngikkaanni. Norsaq HC. Minutsit 18 ingerlareersut, immikkoortup aappaani saassussipput, 17-ereeqqapput. Marloriaataanilli isertitsinerunikuullutik. Nallunnguaq siuaqqapput 34-erlutik. Maannaanniit nummer 8. Norsaq HC-mi Irina Petrussen isertitsivoq. Nallunnguarlu team timeouterput. Minutsini kingullerni immaqa qanoq arsariaaseqarnissartik eqqartulaarniarlugu, tassami immaqa imatut unammineq pissanganarunnaaruppoq. Kikkuugaassanersut. Tassa måli nikingassitaa qassiunissaa taanna kisimi apeqqutaaginnalerami. Ata qassinik nikingappat, 16-inik, måli 16 nikingappat Nallunnguaq siuaqqavoq. Immaqa aamma anersaartilaarlutik, unammineq sinneri immaqa ingerlalluaannarnissartik taamatut isumaqatigiissutigisinnaavaat. Team timeout. Masilerpoq. Minutsillu kingulliit 11, sekundillu 30. Unamminermi uani ingerlanneqassapput. Uku naammasseriarpata pingasut qeqqa tulliullutik arsarumaarput angutit. Norsaq HC Aasianniit aamma SAK Sisimiuniit. Taakku aamma pissanganaateqarsinnaapput. Suu, tassani immaqa unammissutigineqartussat ilagissavaat kikkut minnerpaamik trinngorniunnermut angunnissaat, tassami uani unammeriaatsimi semifinaleqannginnami. Suu. Unamminerit tamarmik naleqartussaassapput. Tassa taakku pissanganassapput, soorlu SAK-kormiut ippassaq arsartuutit takuai inuusukaaginnarsuusut. Aamma Norsarmiut aamma inuusukaaginnapajaarsuupput. Naligeeriaannaapput. Nallunnguaq straffemik pissarsipput, Louise Berthelsen ilummut pulatertoq. Sakkorluallaartumik unitsinniarneqarmat aajuna Nivi Olsen strafferniarluni piareeqqavoq. Isertippaa Nallunnguup isertitaasa 35-issaat. Ilummut ungajuteriaraluaraat Norsaq HC-p, Nallunnguarmiut illuillu. Aamma Simon Nallunnguaq saassussiataartik Nivi Olsen ilummut appakaappoq. Isertillugulu. Målmandip Sakkortuaraluarpoq arsaq kisianni sakkortuumik Nivi iserteriaramiuk målinik ingerlaannarpoq. Tassa Nivi Olsen aamma angajoqqaavi Nagdlunguarmiunit assammik arsaqataasarnikuupput ukiorpaaluit. Anaanaa Ponna Olsen aamma silataani isertitseriallaqqinnikoorujussuuvoq. Immaqaana arnisalaarsimasoq. Ilimanarpoq. Kast. Nagdlunguamut. Anja Christiansen. Pulaniartoq. Unitsinneqarmat. Arsaq inissilluanngitsoorami målmand eqquinnaassapajullugu arsaq isinngitsoorpoq. Minutsit 51 unamminermi ingerlareerput, arsaq HC saassussivoq. Arsaq HC naammassipput. Inissilluavillu. Henriette Møller Hansen. Tikinneqannginnami. Ungasiani isertippaa, taamaalilluni arsaq HC-mik meerarpoq. Aamma tassa qullarpaat målertariaqarput. Ilai arsaq HC-p siuartertut sinaani Nagdlunguarmiuni Nuunu Løberg Rosing rivilluni tunineqarluni isertippaa, Nagdlunguaq 37-artillugu. 19-37. Målerpaaluupput. Arnani unamminerit ukua ippassaq unammineq siulleq aammalu ullumikkut måli soorluuna. Aamma forsvari arlaatigut. Iluarsaat sinnaassagaat tamarmik. Aamma uani tassami. Nagdlunguaq kontraqattaarnissaminnut periarfissinneqaqattaarami. Norsarmiit kukkuluttortoorlutik imaluunniit titarneq killinganut tunniusseriaqattaarneq taakku iluatsinngitsoortut målerpaalunnik aamma naleqaramik. Frikast Norsaq HC-mut. Nagdlunguarmiut tulaltik. Assersuisut arsaq tunniunnerluppaat Norsaq HC-p ingerlaannarlu Nagdlunguaq siumut saassussilluni aallartippoq, kisianni arsaq tunniutileramikku titarneq tummaqqaarsimanngimmassuk. Aallartiseqqinneqarput. Minutsit arfinillit sinnilaarlugit unamminermi sinnerput. Louise Berthelsen, Nivi Olsen, Gerda Ingemann. Seriallaataalerami ingerlaannaq. Inissilluarlugu isertippaa. Isertitaasa 13-issaat. Topscorerlistimi paungangaatsiaq imminut. Immaqa. Inissippoq Gerda Ingemann. Aamma takornartaanngilaq Gerda peqataatilluni tassa. Unammersuarnermi isertitsinerpaaq akornanniittuaannarpoq. Titarnerup killinganut tunniuteriaraluarpaat Norsaq HC-p. Ui. Louise, immaqa qummukanni arpassimasuuguni imminut, pississimasuuguni imminut periarfissaqartinnerusimassagaluarpoq målmand inissisimanera isigilluarnissaanut. Apuunnaasavikkami siumuinnaq pissilluni taamaalillutik arsaq iserteriarnissaanut periarfissaq annikinnerulluni. Målmand arsaq pissarsiariaqqippaa. Imut. Akornusersorneqangaatsiaraluarluni. Isertippaa. Isertitami. 14-issaat. 14-issaat. Isertillugu. Nagdlunguaq 38-artippaa. Norsaq HC minutsini marlunnik anisinneqaraluarpoq nummer 8, Tassanilu Norsaq HC arsartumik Karina Petrussen minutsini marlunni anisitaavoq kiortaaq siunisaassissineranut ajattarsimagamiuk. Maani minutsit tulliuttut marlungajaat Norsaq HC ataatsimik amigarput. Taannalu atorluarniarlugu Nagdlunguaq aamma siumut kontrami saassussaqarpoq. Tamatumuuna iluatsillugu. Louise Berthelsenip. Tamatumuuna målmandi isigilluaqqaarlugu sumi inisseqqanersoq. Tassa isertippaa. Isertitami arfineq-pingasut isertippaa Louise Berthelsenip. Tassa unamminermi uani annerusumikkiartaa Ingemannilu Louise Berthelsenilu Nagdlunguarmiunut isaatitsisuupput. Ai, målmandia inississualaarpoq. Minutsit sisamangajaat amigaataapput 40-19 Nagdlunguamut. Norsaq HC-p titarnerup killilimmik iluatseraluarpaat iluatsinnaguli. 19-40. Aammalu atorluarlugu. Målmandia annaassilluaqattaarpoq tulleriiginnarnik. Suu. Norsaq HC ataatsimik ikinnerullutik kisitsilluanngitsooqattaarput taamaalilluni Nagdlunguaq inissaqartilerujussuarlugu. Taqqap aamma arsaq sioqqippaa kontramillu. Saassussilluni. Sioqqippaa. 15-issaa. 15-issaa isertitsivoq Gertrud Ingemann. Unamminnaavillugu isersimasimasuugunik immaqa qularnanngitsumik aamma isertitaa amerlanerujussuusinnaagaluarpoq. Norsaq HC-mi nummer 14, Henriette Møller Hansen, isertitseraluarpoq. Isertitsereerneranili ajattarneqarsimammat 3 meter kast. Nummer 11, Henriette Møller Hansen. Unamminermi uani aqutsisut aamma Malik Frederiksen, Malik Mikaelsenilu. Nutaajupput ila inersimasut taamatut unammersuarnermi aqutsisut. Suu. Inersimasut ilinniartigaat siggarlutik. Suu, siornatigut tamarmik GSS-imi arsaqataasarnikuupput. GM-i allatulaaq ukioq manna misigivaat arsartuunatik aqutsisuullutik. Minutsi ataaseq sinnilaarlugu. Norsaq HC isertitseqqissinnaassanerput. Aap, aanalu. Iluatsippaat, naamik nummer 4. Danielsen. Isertitsivoq. Norsaq HC 20-nik isertitsisuuvoq nummer 4, Nuki Danielsen. Saassussipput. Aamma isertitatik amerleqqissinnaassanerpaat. Gertrud Ingemann, Nivi Olsen. Gertrud Ingemann, Tanimut. Nummer 6, Anja Christiansen. Illuilaavillugu. Christiansen isertitsivoq, Nagdlunguup isertitaasa 43-ssaat. Nagdlunguaq siualaarput immaqa arsaq tilleqqinniarsaralugu isertitseqqinniassagamik. Immaqa unamminnaannginnerani ataasinnguamillu isertitseqqilaarusukkaluartut. Sannaap. Illuatungeriarlunganut. Tunniuppaat straffemillu pissarsipput Norsaq HC. Piffissaq naalluinnartoq. Straffeqqaassapput nummer 17. Taakku Rosa Christiansen piareersarpoq. Sakkillugulu. Norsaq HC. Sakkillugulu 21-ssaat taamaalillutik. Nagdlunguaq ajugaaput 43-raarlutik, Norsaq HC ajorsartut 21-raarlutik. Uani unamminermi arsarluarnerpaani toqqaalerput, illit kina ilimagisinnaaviuk? Soorlu Kjortaaq imaanni apeqquserneqarsinnaanngitsoq. Suu, ila. Toqqaasoqassapput. Arsarluarnerpaami. Ilaminni aamma tuniseriallaqqittarami assersuinermik aamma assut unerartitsisarluni aalalluartarluni Kjortaaq. Aamma. Målerajuinnarnani tamaat isigalugu arsarluarpoq assut. Uanilu unamminermi unammilluarnerpaatut toqqarneqarsimavoq Nagdlunguaminngaanniit nummer 11, Kjortaaq Ingemann. Ilimagisatsitut Kjortaaq arsarluarnerpaatut toqqagaavoq. Aap, tassa unamminerup tullia angutini Norsaq HC Aasianneersut aamma SAK-simiunersut. Aallartileriarpat. Aallarteqqissaagut.